Moie Kanner, schéin dass der erëm dobäi sidd fir eng nei Ausgab vu Sicona Kids. Dës Woch ass onst Thema Aus der Hexekichen. Mir ginn dës Woch also gewuer nei Rezepter wat een alles mat Kraider a Planze maache kann. Mee nach emol zréck zum Titel vun dëser Woch, Aus der Hexekichen. Ween ass dann eigentlech eng Hex? Kennt der zum Beispill déi Geschicht Die kleine Hexe oder eng männlech Hex, en Hexer aus der Geschicht vum Asterix an Obelix? Wéi heescht dann do den Hexer? Genau, 't ass de Miraculix. An déi hunn all gemeinsam, dass se sech ganz gutt mat Kraider a Planzen auskennen an d'Heelwierkung dovu scho genotzt hunn. Zum Beispill kann ee frësch Kraider veraarbechten, et kann een se dréchnen, kann een domat kachen, kann een Téi maachen an nach villes méi. Denkt ëmmer drun, dass der net Kraider do plécke gitt, wou d'Muppen an d'Kaze spadséiere ginn an och net do, wou de Bauer gepifft huet. Et Nicole kacht muer mat iech eng gutt Kraiderzopp. E Mëttwoch si mir erëm zesummen an ech weisen iech e geblummelegt Iessen. En Donneschdeg hu mer all Feierdag an e Freideg, do sidd dir gefuerdert an do däerft dir ons är Kraiderrezepter raschécken. Zum Schluss ginn ech iech nach e klengt Zitat mat op de Wee vun engem Paschtouer, deen huet geheescht Sebastian Kneipp an dee sot, Géint all Krankheet ass och e Kraut gewuess. Äddi a vill Spaass an der Woch aus der Hexekichen!